gihugu cacu ni watwereka akarorero ibikorwa byo kubaka amashure n'urusangi rwa demokarasi amavuriro n'ayatwese abarundi n'urusangi rwa demokarasi ugusukura uburundi bw'iwacu n'urusangi rwa demokarasi kurya gukora ibikorwa rusangi n'urusangi rwa demokarasi ukingira ibidukikije yemwe n'urusangi rwa demokarasi mu mitumba n'urusangi rwa demokarasi amabungo tugwiza mu mitumba n'urusangi rwa demokarasi amavoka duteragira hose n'urusangi rwa demokarasi amabarabara twakoreye neza n'urusangi rwa demokarasi arya yose twasanuye barundi mwe n'urusangi rwa demokarasi birya biti dutera mu mitumba n'urusangi rwa demokarasi dutera mu mitumba n'urusangi rwa demokarasi amabungo tugwiza mu mitumba n'urusangi rwa demokarasi amavoka duteragira hose n'urusangi rwa demokarasi amabarabara twakoreye neza n'urusangi rwa demokarasi arya yose twasanuye barundi mwe n'urusangi rwa demokarasi birya biti dutera mu mitumba n'urusangi rwa demokarasi amashirahamwe yemwe n'urusangi rwa demokarasi gukorera igihugu catuvyaye nivyo nkingi ya demokarasi abanyevumbi oye abo ku mutumba wa Gikomero oye murakoze mwikomera amashi nyakubahwa muvyeyi w'intara Buramatari w'intara twagendeye ya Kirundo nyakubahwa muyobozi mwishikira
mu biro kwa buramatari, nyakubahwa murongoye no komine nziza ya Vumbi, ndongozi mu bisata binyuranye, haba mu ntara ya Kirundo, haba muri komine ya Vumbi, bene gihugu mwitavye bino bikorwa rusangi, mwebwe mujeje umutekano bamenyesha amakuru, tugira amahoro, tugira amahoro, dusangwa amahoro, ubumwe, ubutungane n'iterambere mu gihugu cyacu Burundi. Ego kuri uno musi uri hejuru, numva nezerewe kuba ngarutse ngaha mu ntara ya Kirundo. Iyi ntara rero nkaba ngira ngo ari gishingo kigira gatatu muri uno mugambi wa nyenicubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, General Major Evariste Ndayishimiye. We yigiriye inama ahitamwe buri wa gatandatu kwa marungika mu gihugu mu ntara zose indongozi nkuru kugira ngo zize kwifatanya n'abene gihugu mu bikorwa by'iterambere rusange. Rero banyakirundo, rero bene gihugu bo muri komine ya Vumbi, turabakengurukiye cyane ingene tubasanze ku kivi, ingene dusanze muri ko muritunganya mu gusibura iri barabara ryiza ribafitiye akamaro. Nta gihugu gishobora gutera imbere kitagira amabarabara, nta gihugu gishobora kugira aho gishitse kitagira aho abene gihugu baca, haba mu gushora ivyo bimbuye, haba mu kuja ku mashuri, haba mu kuja kwa muganga kugira ngo na yaruse habaniha bikunde ibashikire mu mihana. Iri barabara rero muri ko murakora, iri ni iterambere ridasanzwe. None bene gihugu bo muri komine ya Vumbi, mwumvise ijambo buramatari ry'ikaze yadushikirije. Ibi bikorwa vyiza biriko bishoboka kubera mutekanye, kubera mufatanye mu nda. Nta kintu na kimwe gishobora gutuma igihugu gitera imbere mu gihe kirimwo mudugararo. Ibihe by'intambara mwarabibonye, twarabiciyemwo, umwanya twataye urakwiye. Uno musi rero tubumbatirane, tubumbatirane tutarabanye amoko, tubumbatirane tutarabanye imigambwe dukomokamwo, turubumbatirane tutarabanye imiryango tuvamwo, tubumbatirane tutaravye n'amadini turimwo, kuko nta terambere rishoboka bamwe bari ku kivi abandi nabo bari mu bintazi. Ibintazi bituma abene gihugu baturatura, ibintazi bituma abene gihugu bagira ingorane. Rero abanyakirundo, iyi ntara yanyu ni intara idasanzwe. Iyi ntara yanyu novuga ko n'umwugariro w'igihugu. Wumvise komine zitatu zine zihana urubibe n'igihugu kimwe, murumva yuko mwebwe muguruye nabo hagati muramvya barashikirwa. Nico gituma mwoba inderetsi y'igihugu, mubungabunga amahoro n'umutekano, mu gucungera imbibe. Nico gituma hari inyabune. Mwebwe muba inderetsi, mubonye ikibateye amakenga muheze mukimenyeshe abajeje intwaro, abajeje umutekano, nabo kumbure baheze basuzume uwo muntu ikimugenza. Nivyo no musi imipaka irugaye, ivyo byose babikoze muri ya ntumbero yo kubakingira kugira ngo ntagire ingorane mugira. Mwihangane rero, mwihangane, abaturongoye barabibona, bariko barakora ivyari byo byose, ibiganiro bizoba canke biriko biraba kugira ngo umwidegemvyo uzoboneke. Ikindi ntogenda ntababwiye ni iki kijanye n'uburimyi n'ubworozi. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu yaradushikirije imbona kazoza dutegereza kugenderako. Nukuvuga igihugu cifashe mu 2040, igihugu giteye imbere mu 2060. Ariko ivyo ntibishoboka
mu gihe twese tudahagurukiye rimwe ngo dukure amaboko mu mpuzu ngo tugwize umwimbu. Kugwiza umwimbu rero, umwimbu ntugwizwa n'umwe, ugwizwa na twese. Kugira rero bikunde tuyishikire mbona kazoza, nuko twese duhagurukira rimwe, tugakura amaboko mu mpuzu, tukitabirira umwe wese imigambi, yaba imigambi yiwe canke imigambi duhimirizwa n'indongozi. Murazi ko igihugu cyacu cubakiye ku burimyi n'ubworozi. Mugira niba ku intara yanyu ni intara yimbuka, ni ikigega cy'igihugu. Imana muri no minsi yarabahezagiye, murafise imvura. Rero Banyakirundo, kumwe mwamye muri kigega cy'u Burundi, mujane nibihe, tugiye mu bihe by'impeshi. Ndabona ko muri murarima, ariko mumenye ko impeshi n'ugutangurana. Hariho amatari kuyarengeje, izuba ryo mu kiri cariza. Rero nimwe muzi ngaha mu Kirundo aho imvura iherera, bisigura rero ko gutera ibiharage nimba hatararengerana hariko hararengerana. Buramatari yatubwiye ko umwavu hari, imbuto nziza muyirondere, maze vya biharage vya Kirundo dusubire kubibona vyiganje mu masoko yose y'igihugu cyacu Burundi. Nibindi biharage bisanzwe biba ngaha mu Kirundo, ndetse nibindi bitegwa. Ikindi bene gihugu, ndavye ngaha duhagaze, nagira ndabatera kamo mu kurima ivyo bitegwa mbumba rugo, nimwibagire no gutera ivyamwa, cyane cyane igitegwa civoka. Igitegwa civoka ni gitegwa uno munsi gihambaye, kandi ngaha mu Kirundo kirahaba. Mugira niba kwe muba hafi y'ibindi bihugu bigihurumbira cyane. Ntihakagire indimo yoharamwo n'imiburiburi n'ibiti 5 canke 10 vy'ivoka, koko murazi ko cyahindutse igitegwa njabuka amazi. Cyane cyane no mu gutera iryo voka, murabe ivoka rishobora gusha rikamara hafu kwezi ritarabora, kuko rirahari. Iryo ni rimwe bita ruhere, ya mavoka y'ikizungu amafite uduherehere. Irya no mu masoko mpuzamakungu no mu marimantasiyo y'Iburaya niyo usanga ariyo bariko baradandaza. Iyo voka ngaho irahaba, kandi murazi neza ko ijabutse ngaho i Tanzania, ngaho muri Kenya ni inzahabu. None vyo gutwara iki mu ndimiri wawe guterayo ibiti vy'ivoka 10, ibiti 20 kugira ngo wirongera amafaranga, kugira ngo cyane cyane n'igihe ho kwa kizuba umwana aronka icamwa afungura. Ivoka yama 2 mu mwaka, kandi uko umwaka ugenda uhera niko umwimbo w'ivoka ugwira. Ikindi bene gihugu, tworore inkwavu. Ndazi ko muri kurizo, ariko no munsi harabagwiza tunga bariko baja hamwe kugira ngo bahingure inyama z'ingurube. None bene gihugu, iyo wumvise abantu bagiye hamwe kugira ngo turonke societe ihingura inyama z'ingurube, we nawe uca witanganiza ukazorora, kuko isoko yabonetse. Isoko yabonetse. Nimugotwe rero, nimworore ibitungwa bito bito, kugira ngo ejo iryo hinguriro n'iryatangura ntirizohave ribura ingurube gura. Bene gihugu mu Kirundo, naho twora turatera imbere, ndani hagati yacu hari bigaba ntaho tweza ngo dushike. Nico gituma kugwiza umwimbu ntibiraba goronome, ntibiraba buramatari. Kugwiza umwimbu biraba umwe wese ari mu gihugu, kuko umujaje umutekano kugwiza umwimbu kwiwe nuko abungabunga amahoro n'umutekano, yubahirije abene gihugu atabaka ibiturire inshinga, nuko umwene gihugu atekanye. Kugwiza umwimbu kumwigisha nuko yigisha amenyesha, akitaha abajejwe, akubahiriza amasaha y'akazi, akarangwa nuko ishuri ryiwe ryoba ijyambere mu Burundi ko bijanye n'ubumenyi. Kugwiza umwimbu ku muganga nuko atonda ku kazi, akarara izamu, akakira abagwayi neza, ku buryo umugwayi amushikiriye acati yumva ko akize.
kugwiza umwimbu ku mudandaza ni uko adandaza atazimba abenegihugu, akibuka gutanga itagisi, akibuka gutanga ikori, kuko nawe ariko adandariza mu gihugu kimukingiye. Atabajeje umutekano bahari, umudandaza yodandaza bagaca babimwiba. Ayo mafaranga y'ikori ni tagisi rero niyo agaruka agaheza agahemba baba polisi, agahemba bamwe bamufasha kugira ngo ivyashara vyiwe bigende neza. Kugwiza umwimbu ku murimyi ni uko arima neza, imbuto zirobanuye, akirinda cyane cyane wewe mwene gihugu muto muto za ngeso mbi zimwe batubwira. Ntushobora kugwiza umwimbu mu muryango mwaraye murakerega, kuko umwimbu uhera mu muryango. Umugabo n'umugore baraye baragwana, bukeye mu gitondo umwe muri bo aca azinduka gutaka barutunga, uwo munsi rica rirenga atarimye. Murumva ca kivi kigaca kirara. Irinde rero izo ngeso mbi, twumve yuko dushinze urugo, urwo rugo ari rwa babiri. Umwimbu wacu ineza yacu nuko urugo rukomera, maze tukarera abana bacu neza kugira nabo bashike mu rugero, nabo bashinga ingo zabo. Ingeso rero zakaboregwe, ingeso zo guharika, abajeje intwaro hasi mubikurikirane cyane. Wewe mukuru w'umutumba wategerezwa kumenya buri munsi ingene ingo ujejwe banyumba kumi mbega mu miryango vyifashe gute. Mbega abagabo baba ku mutumbi wanje ni bande bazinduka kurima, ni bande bazinduka kwirigara. Mugaheza mukabasansuma, mugaheza mukabegera, mugaheza mukabahanura, babananiye mukabahana. Imbona kazoza mukuru w'igihugu nishoboka mu gihe hari muri twebwe abigenza uko bishakiye. Ikibazo mwabajije kijanye n'imanza za SNTB. Nivyo umugwi SNTB wararangije ikiringo. Mugabo nagira ndabaremeshe bene gihugu, abafise imanza muri SNTB zitari bwahere ntimwihebure, kuko itegeko rigenga igisata twokwita ca SNTB cungururijwe mu mugwi severe riri uno munsi mu nama nshinga mateka. Byaravuye muri leta, no kuvuga ko muri no misi ya vuba iryo tegeko tuzogiga tugemeze, maze za manza zironke aho zibandaniriza. Leta rero n'umuvyeyi ntiyabahevye, iri kwira bitunganya neza kugira ngo ivyari muri SNTB vyungururizwe mu kindi gisata kizoba kiri muri severe, maze ndetse baheze babaronse n'ababakirira haba ngaha mu ntara n'ahandi, maze imanza zanyu ziheze zirangire neza. Ntagire uwihebura rero, nta gihugu kishobora kubaho kitagira ubutungane. Aho rero ganda baremeshe. Ahasigaye no basaba bene gihugu mubandanye mu mbatiranye mahoro n'umutekano, cyane cyane mu gamburukiriza indongozi. Nta gihugu gishaka gutera imbere kitari ku rutonde. Aba bari imbere yanyu, umukuru w'umutumba, chef de zone, mustanteri, buramatari, aba twabahawe, murazi ko twinje muri demokrasi, bakomoka mu matora y'ibihumbi 2020. Ubu rero nibo baturi imbere, natwe tubayoboke tubagamburukire. Aba bari ngaha nibo jisho n'icyubahiro umukuru w'igihugu. Iryo bavumereye riba rivumerewe na kizigenza. Mububahe, mubagamburukire, kuko n'abavyeyi banyu nabo bumve ko nabo arabasuku banyu, bumve yuko mutahari batashobora kuba bari muri ayo mabanga, kuko ubutegetsi buva ku mwene gihugu. Twese hamwe rero tugiye inama n'ingingo, tukubahana, tukubaha iby'igihugu, tukagamburuka impanuro zuhabwa n'abaganza. Nta ntweka yaba komine ya Vumbi, yaba umutumba wa Gikomero, yaba intara ya Kirundo, caba igihugu cy'u Burundi, nta nkeka ko kitazotera imbere. Tuze turagamburuka rero, tugamburukira indongozi, twubahiriza ibyo atubwiye, kuko ni ku neza twese, ni ku neza y'igihugu. Nkaba rero
ndangije rino jambo sobera kubakeza kuri iki gikorwa ciza, ndabasabirira kandi kubandanya mufatanye mu nda, kubandanya mubumbatiye amaboko n'umutekano, kubandanya mugwiza umwimbu kugira ngo igihugu cyacu Burundi cisubize iteka, turonke amafaranga yo gushira mu mufuko, turonke n'ibyo dufungura, maze umwenegihugu agira imibereho myiza. Murakoze, Imana ibahezagira.